Saffir. Y cyfnod glas. Y meddwl yn effro a'r broses resymu yn dda, ond yn dechrau arafu. Gall sylweddoli hyn beri digalondid. Ond maen nhw'n dal i wybod beth maen nhw'n ei fwynhau a beth sy'n bwysig iddyn nhw. Daw dyfyniadau gemau yn y nofelig hon o Stages of Dementia, Teapot Snow's Gems. Nes i'm cofio, 'leni. I weld o'n y calendar nes i. Y galon fach goch dwt ar y dyddiad. Heddiw. Y peth cynta dwi'n neud pan dwi'n cael calendar newydd ydi estyn y myfeiro goch a... Wel dyna ni. Mae o rhan ohona i. I phen-blwydd hi. Y diwrnod pan o'n i hapusa a thrista. Rhoi bywyd yna i roi o'i ffwr o fewn pedair awr ar hugain. Rhyfedd. I mi beidio cofio eleni. O do's 'na neb yma wrth gwrs. Do's 'na byth adeg yma'r flwyddyn. Heblaw am ambell un sbecyn pell. A rhyw gi yn goma du aflonydd wrth eu traed. Dio'm yn lle i fagu gwaed gefn gaea. Dwi'n syllu ar y tonna am chydig. Y ffordd maen nhw am y gorau i larpio'r tywod gwlyb. Ac wedyn mae rhaid i'n dechrau gwlychu. Well mi beidio bod yn hir. Does dim rhaid i daflu o'n bell. Un pinc ydi o. Fel pob tro. Clwstwr pinc o flodyn. Fatha sidan. Mor ddel i fod o'n edrych fel un cogio. A dwi'n gwasgu mawd i mewn un o'r piga er mwyn i deimlo fo. Er mwyn teimlo a diodda. A mae'r gwaed fel gem coch yn rhuddem ar fy mawd ym mhen dim. Da. Tydi'r corff byth yn siomi. Ac wedyn mae'r rhosyn yn hedfan fel deryn am eiliad cyn glanio'n ddel ar wyneb y dŵr. Ac yna nofio ar wyneb y don. Penblwydd hapus, Del. Dwi'n ei ddeud o'n uchel bob tro. Pam? Dwn i'm. Ond dyna fyddai'n neud. Ar ben blwydd fy hogan bach i. Ar ben blwydd Nina fach. Dwi'n ôl yn y car ymhen munuda. A mae'r peth rhyfedda'n digwydd pan dwi'n troi trwyn y car at y lôn. Taswn i'n marw'r munud 'ma. Am funud sgin i'm syniad sut. Pa ffor', pa ffor' i droi. Sgin i'm syniad o ble ddes i, nag i ble dwi'n mynd. Ac ma' 'na ryw blydi car tu ôl i mi'n canu gorn ar ôl dipyn, felly dwi'n troi un ffor i'r diawl ac yn gobeithio'r gora. Chwerthin neith Clive pan ddeuda i wrtho fo. Chwerthin? Ynde?